Markus pasala 2 angka 13 sae lako 17. Puang Yesu untambai Lewi undi urrundu'i. Sun pole'omi tu Yesu urrundunan randan tasik. Nasae lako kalena tu to buda, naada'i. Iatonna lendu' inde to dio, nakitami tu Lewi, anakna Alfeus, unno'ko' dio to' passiman. Nakuami lako, "Undiko urrundu'na'." Ke'de'mi naundi urrundu'i. Iatonna unno'ko' kumande lan banuanna, nabuda passima sia to kadake gau'na nasolan Yesu unno'ko' kumande sola anak gurunna, belanna budamo tau undi urrundu'i. Iatonna kitami pandita sura' sia to Farisi tu Yesu kumande sola passima sia to kadake gau'na, nakuami lako anak gurunna, "Kumanderaka ia sia mangiru' sisola passima sia to kadake gau'na?" Iatonna rangi Yesu te kada iate, nakuami lako tu tau, "Tae' naanga'i to maleke tu to ma'dampi, sangadinna to masakiri. Ta'ra kula sae untambai to malambu', sangadinna to kasalan."